Toi idor mosala boyan goillám. Ehón óilde ki mosala, ruzar ahéri aile ki ebadot, ki cúkuriya aró asé, óilde ki idor ahéri, ruzar ahéri aile zakatul fitor foroz. Ruza loiyaré zakatul fitor loi mutaallek lagaiya, lagaiya. En óile zeéttu niki ruza fúra zaibogói, bel goli goi ruzar ahéri din, idor rait cúru óibo, zakat foroz óiye. Te en óile aijjó fitoror zakator thaim no óiye. Ze honikka iya zodi fitor di félaiye de óile, íba fitor no, íba uggwá sodka. Kiyólla thaim no óiye tolla. Ze nomazor thaim no óiye, nomaz foille yattu mode íba nofol nomaz ói zagói, foroz nomaz no. Te tolla Nobi sallallahu alaihi wasallam e hoi diye, hádis, ki hádisor mode, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر طعمة للمساكين وطهرة للصائم من اللغو والرفث. Fitor zakat íba foroz goijjé de Nobi sallallahu alaihi wasallam e diyan sizolla buli. Ekkán óilde buli miskin ókkololla hána bonibálla. Idor din tará hána, tará, yani, hánar muhtaj no óiban. Allah tará idor din, ar uggwá hádisor mode ki hoó, أغنوهم عن السؤال يوم العيد. Idor din maincóttu maga no fore fán, tuáñra tarare borai do. Ekkán, ar ekkán óilde ki, طهرة للصائم من اللغو والرفث. Ruzadar maincé ruzar maze ze kessú golot óiye, ze kessú guná óiye, háta óiye, ruzar maze kessú endilla, kessú burai ada, kessú endilla hotá, feél kessú óiye, inor zoriya ruzar sóab komi zagói, hóde maf goráballa. En óile fitor hóde íba ruza loiyaré mutaallek, íba ruzar ebada. Toi fitor bade oinno zedún zakat asé, í ruzar honó elaka nai. Yián bare bare hoó za, mani cúnar zakat, rufar zakat, thiyar zakat, tejarator zakat, goru sólor zakat, gas gosala, zin asé inor zakat, in bekkún ruzar loi honó elaka nai. Inor zakat, inor thaim loiyaré, in bosór furaiye, yáto inor thaim aiccé in loiyaré. Lekin ruzar maze zodi inor thaim aiccé de óile, zodi bosór furaiye de óile, tumi inor, yar tuáñra ei hísabe zakat aiyé. Lekin ruza loiyaré mutaallek hás fitor zakat dibo. Te en óile idor din raitta, bel zettí ruzar ahéri bel golibo goi, dinor ahéri bel golibo goi, idor rait cúru óibo mogoribor maze zakat foroz óiye. Thaim hotukkún fán? Idor hóde nomaz fura fán. Idor nomaz fura giyé, fitoror thaim fura giyé. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. Ze niki hóde idor nomazor age di faijje, íba fitora kobul óiye. Fitora ade. Ze niki idor nomazor bade diye, hóde íba uggwá sodka, من الصدقات, íba uggwá sodka. Kiyólla thaim diye tolla. Te tolla ulama ókkole hoódde idor nomazor bade tui diye de óile fora giyé de hísabe, onna báiyare, mocgul accíl kiyór maze, hóde íba hoza nela giyé de. Hoza nela giyé de. Te tolla, íbar maze mustahab de honnán, hoiyé de endilla. E rait íbar maze nelonnán, hás gorí idor nomazottu zabar somot maze. Idor nomazottu zabar somot maze, fitora íba fúañti loiyaré miskinor áte áte gosai de. Yián afdol. Toi jaiz, jaiz torore ek din age, dui din age. Ek din age, dui din age. Tin jaiz keéngorí óiye de? Jaiz óiye de Nobi sallallahu alaihi wasallamor sunnotottu fa giyé de tolla. Sahaba keram, kissú sahaba kerame, zen Abdullah bin Umar asé, illa, aró Abdullah bin Umar bade aró oinno sahabi, idor ek din age, dui din age nelaiye. Te noile tará Nobi sallallahu alaihi wasallamor sunnot yián fai giyé de. Yar age nelonnán tin sair din age, fañs só din age, ek hafta dui hafta age nelonnán íba fitora no. Toi etolla ze honikkattú niki fitora nelaito mone hoó, ítara in ottore saiyó. Ar ze honikka niki fitora nelaibálla óile thaim no faibo, dóro etekaf boite giyé, Modina Corifot, Mokka Corifot, dóro hame giyé, fora zaiboi, nelai no faribo. Endilla maincé, yáto mumkin tará arekkán dure mikká zagat der, endilla maincé wokil dóri fare. Wokil dóri fare, zimma uggwá dóri fare. Mani hondilla dóro, masalan, tui folana hoiba de, folana, añár fitora in lo, e rakí diyo. E rakí diyo, inore tui idor din raitta miskinor átor maze foóñsai diyo. En hoilé itte rakí di faribó. Rakí diyaré Idor din raitta neya lagibó. Ógiyoi. Te endilla zeén niki ere hodún zomiye hairiya asé, ítara ki goré? Fitara maincóttu mage, tin sair din, fañs din, só din, hát din agottú uthi mage ítara. Te maincé ítarare fitara nelai de. Ín honó agottú uthi nelai de no fitara. Ítarare ukil banai de. Añára fitara ín tuáñra lo, tuáñra foóñsai diyó, Idor din raitta, noóile ek din dui din age foóñsai diyó, ítara ukil banai. Ei noóile ze uggwá maincé niki decór mazé foóñsai der, ei to duri mikká miskinore foóñsai der, agottú zetará foóñsai der, tará foóñsai de hondilla dán gorí agottú miskinor átor mazé foóñsai no giyé. Honó uggwá maincór átor mazé zimma rakí do, íte no rakí. Yá to honó uggwá miskinore tui zodi tuáñttú dito mone hoó, endilla gorí faribá. Miskinore hoó de hondilla, fitara ín torikka rak. Amana hísabe, zimma hísabe, ukil hísabe. Idor din raitta, Idor din raitta tui fitara ín añár torfóttu lois. Yalóte estemal no goris, no dóris yá. Rakí dibi tóile Idor din raitta tui lois. Ótote ki boinné ite? Ite ukiló boinné, ite miskin hísabe Idor din raitta loiyé. Endilla fare, dóro masala miskin uggwá hoó de hondilla, añí de tuáñre kiyá no fariyum, Idor din raitta, toi añár fitara kintu rakí diyó na. Endilla bout zone hoi zaibo. Abar mone kule gana goiccíl, zin dure asé, Mokkat asé, gana goiccíl, Modinat asé, dure asé. Hodún ki hoó, ó bái, tuáñr asé Idor din raitta añí no fariyum. Toi añáre fitara kintu foóñsai diba. Tui to ki hoó, halas, thík asé, añí tor fitara gin añáre rakí diyum. Tui ai, tui zeéñtte aibi, étte lois. En óile, endilla zodi honikka zodi miskine fitara rakí dito hoó de óile, ítara fitara tui rakí di fariba. Ítar baade aile de loi fariba. Kiyólla? Íte tuáñre zimma diya félaiye de tala. Tuáñre zimma diya félaiye, tui to zimma, tui hísabe rakí di do. Te endilla óile, uán jaiz no, honnán. Dóro masala hodún maincé, maincóttu fitara hodún lo, maincóre dibálla. Ze zomiye hairiya asé, endilla aró bout manúic ókkol endilla fitara ham goré fara fara, fara sab ókkol fonde endilla goré. Te ítara uán jaiz no honnán. Ítarare maincé fitara ókkol di, di baade ítara maincóre der, der, Idor raitot, Idor din der. Diyaré Idor din nuwasor ottó giyé goi, aró beci baki táki giyé goi. Miskin ókkole di no fare, nuwasor baade ítara don, ítara to jaiz no. Ítara aró horza ín, tarár zimma, ítara to lowa foribo. Diyé de maincór zimma lowa foribo. Tuáñra hone hoiyé, atta niyare zeddur gorí no fare, tuáñra beci loibálla. Tuáñra Allah foroz goijjé ni, fitara ham goríbálla, fitara ham gorón foroz no. Zar tará nelaito hoiyé de. Tui zimma kiyólla loiyó, zimma loi tuáñr to Idor nuwasor agottú fura fela foitto. Illa faribo. Tarare dóro hodún maincé aiyóre hoó de hondilla, dóro 10 20 uggwá maincé hoó de, bái, añára zamar mazé no tiyai, cóor lage né, añára ín tuáñra rakí diyó né, tuáñra gudamor mazé, añára Idor din 3 din, 4 din baade aile uthai, hono osubida nai. Endilla hoiyé de óile, endilla manúic hodún tará manai faijjé de óile, endilla manúic tará, tará endilla hoi diyé de óile, ín alok gorí di faribo de. Lekin dehá za de hodún hondilla, Idor din binna dói zagói, guñça tirilla ek dhoóñr gari. Fozorot, Idor nuwasor age, ek tirilla, yani raitta 4 baze, fozorot azan dibar 1 gonta age, guñça tirilla gari, dhoóñr dhoóñr bori ókkol, soli ókkol iya foóñsai giyé. Yá ítara biyuc mikká ói zagói, ín hoçé ditam añára. Ehón añáráttu gaa dúa foribó, hañza foribó, Idor nuwas za foribó, Idor nuwas fora foribó, ín hoçé ditam. Ín ze zomiye hairiya ítara foóñsai diyé, kunor mazé ítarattu zimma ín Allar hañsé lowa foribó, tuáñra etún hoçé gela. 4 baze, 5 baze tuáñra edún soli ín foóñsai dór, miskin farar mazé tará zar tuáñra zimma di tarare, ítara hoçé dibo hoçé tuáñra? Dibo, etún hoçé gela. 2 din age to no do. Ar 2 din age to diyo, tuáñr maincé goni goni hoçé ekama saibo, passport saibo ne, nam saibo ne, gonibo ne, ende, hé tun de Allar nobi no gore. Allar nobi, nobi zobana miskin ókkol accíl de, hé tun takid no gore. Tui miskin ne? Ói, biccác no lagile, uggwá manúic dui manúic to goba saibo. Noóile song gelaibo. Bas, fura giyé, halas. Ói, halas. Ettú kifaya. Ekama saiba ne, passport saiba ne, lojna saiba ne, nam lekiba ne, ó folanottú habo sangói, Fólana dostok dogói, en gorogói, lain dóro, hén dóro, en goitte goitte, gura rait oddók zagói. Akérottú duwá gura gura boli dibo, 5 kilo wala, 3 kilo wala. Allar nobi añáráre miskin ókkolore zillot goittó ejazot no de. Añárar din Islamor mazé zillot goittó miskin ókkolore ejazot no de, miskinor hók asolor mazé. Zakat hoiba miskinor hók, ítar mal íba. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Yián hodún maincé no buzé. Tuñí, tuáñr uore ze zakat foroz óiye, tuñí foicá wala manúic. Tuáñrttú ze cúna mal doulot ín asé, fitara zin asé, ín zeéttu foroz óiye, ín tuáñr no. Ín miskinor hók. Ín íte tuáñre aiyére gail di loi faribó, tuáñr loi hoijja di loi faribó, íte sailé. Ítar hók de tolla. Aijja ki miskinoré añára zillot gorí ílla gorí dir. Miskinottú gele añára aiyé lain dóra forer. Kiyólla lain dóra forer de? Miskinor góre góre zai diya foribó de. Noóile zimma hín no goró. Añára din Islamor córiyotor nezam sailé endilla. Lain dóitto hon aibó de. Ze zar hók no, íte loito aibó de. Lekin zar hók íte loito no aibó, íte diya foribó de. Naki no bái? Uggwá buzó de, akolor mazé tuáñra só. Ín miskinor hók. Allaye dóribo. Te noóile añárattú miskin ókkolore ídor din ítarattu ham asé, ítarattu ídor bout giya asé. Añí duwá tinna solin lage lain dóra tami nore, maiyafuain, morotfuain, miya zuwa zuwa, hoto fitna fasad, endilla solin nodon bout bála. Nolole aró bout bála, Allaye añára endilla solin no hábaiyore, honikka mout no gore. Eçé no gore, bad decót no gore. Lekin zetará niki endilla miskinore der, ítara hoó de, فليتقوا الله, Allaré dóro. Tuáñra maincóre zilla bálai goró, ei beggún tuáñra burai goró. Zillot goró, ítara bodnami maincór muúntu foóñsor, taráttu zerfuain asé, hailla zerfuain dóro hoó di faribó né? Miskin uggwá hoó, haram zerfuain no hoibo? Tinno sairgua tuáñra bori dóri di, tolla buli gura rak félai di tarare, maiyafuainde morotfuainde gama gecageci gorer, ín guná hone loibo? Tar bade ar miskin ókkole tuáñra zillot goró, zillot yián Allar hañsé dhoóñr guná. Miskin ókkole dibar somot bóle, جزاك الله خير hoi diya foribó miskinore. جزاك الله خير hoi diya foribó. Miskin tuáñre جزاك الله خير hoibo de no. Tuñí hoiba de kiyólla? Wajá ki? Tuñí zakat yián dibálla hók yián tuáñr gaot aigiyé de, Allaye dóribo de, azab dibo de, yián tu iti miskin tuáñre basai félaiye de. Ítar hók tuáñrttú loi félaiye de tolla. Tuáñr gaot zimma aigiyé de tolla, sóiya. Tuáñrttú جزاك الله خير hoibo de. Agor ulama ókkol bála maincé miskinore dibar somot جزاك الله خير en hoitó miskinore. Yá ki miskinottú جزاك الله خير ki dorhas raká fore? Dorhas kiyólla raká fore? Añár hók añí loim de. Añí miskin, añár hók añí loim, añáttu tói جزاك الله خير hoó fore. Naki no bái? Walakin añára din añára no buzí. Tolla, zetará niki fitro zakat inor ham goré, ítarare hoó de hondilla, tuáñra ham no goijjó. Zimma no loiyó. Yián nofol ham, Allaye foroz no goré. Tuáñra no goilleyó, zar uore foroz zakat asé, íte añí miskinore gosái dibo góre góre. Lekin tuáñra zettún zimma loi félaiye, uti ki hoiye? Añáttu adai ói giyé, halas, añí wokil gorí félaiyi, zimmadar faiyí, halas, añáre Allaye hísab no goríbo, halas, utar hísab goríbo, hotá yián sóiyi. Toi tuñí zimma yián loiyóre, tuñí edún guná goródde. Edún guná no goródde, فليتق الله. Nam no tuwaiyó, ham no tuwaiyó, maincór muúntu dhoór no kuwalaiyó. Miskin ín Allar hañsé mumkin tuáñra zedún ham gorí bekkún tor bútore honó uggwá miskin mumkin Allar woli asé. E sóon goille Allah ítar sóon kobul gorí dile manúic táibo. Allah ítare miskin banaiye sokolor mazé, lekin tar dil saile, tar ebadot saile, tar akhlak, tar din saile, añárar dil, tuáñrar dil manúic ham gorí dile ottu beci bála Allar hañsé. Tolla, añí barbar e hotá hoóir de, tuáñra hók gorí cúndor gorí sóiyi sáde mozdur goró. Góre góre foóñsai do. Noóile zimma no loiyó. Góre góre dorza baijja baijja foóñsaile maincé foóñsai diyé. Añára sóge dekkí. Idor raitot fozoror agottú mone hoó 2-3 kedi lok goi, 4 kedi lok goi, bekkún foóñsai diyé. Hoó de hoicce faní ine fozoror 1 gónta agottú górot zai gaa taa dui, idor nomaz foitto giyé de añára dekkí, añára fúinni yó. Dedde yar inottú beci diyé de asé de. Tará honikka hoiyó no fare, no de sini. Miskin ókkol hodún góror mazé nai de. Miskin ókkol miskin, ar mike mage de, tará góror mazé zai thikana loi dorza baijjai, asté gorí lamai di de aiccé. Wallahi miskin hoito no, honikka hoito no fare. Endilla ói foribo. Endilla ói foribo, tolla bái ain, Añí hoódde hondilla zetará miskin asé, tará hoódde Allah yián ibtila goijjé, miskin banaiyé de, Allar hañsé bout bála tuañ goróttu fare. Yomul kiyama miskin tuañ gorór age 500 bosór age jonnotot gúlibo goi, yíanottú tuáñra kúci óiba. Tuáñra hoódde hondilla tuáñra zillotor mazé nizor nofsore félai no diba. Duwa guri guri sóre borilla lain no dóijjo. Tuáñra zet fuaindóre bezzot no goijjó. Tuáñra biyaindóre bezzot no goijjó. Maiyafuaindóre hozor do, maiyafuain. Tuáñra izzoti kom. Tuáñra zindigi bosór gurot no, no, tuáñra beçainde neeto no de. Tuáñra beçainde tuáñra duk guri hába de. Aijja tuáñra duwa tinna soleilla, duwa tinna tella buli raitta tinna sairgua, rasta rasta, bazare bazare táikke tuáñra no nillo goi. Beçaindóre hoó za, bosór ki Allaye hábaiye, aijja tuáñra no hába buli no. Beçaindóre mana goró. Fitna fasad bout guzori giyói, bout lamba kissú óiye, ín onora añára no hoir, ín hoibálla thaim nai. Toi fitnar mazé ki diya foré de? Soil. Hána. Hána hondin zin insane fet bóribálla kúraki. Zin gundum, zuwari, házu, kirmic, ín. Endilla ficcá dud, endilla mokka gula, ín tin didi. Kiyólla Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé de hádisor mazé tolla. Nobi zakatul fitor endilla hás gori hoiyé tolla buli yián diya foré.